Mipi din lamin ah tua sisan cih tawh Sia min phat khawm ni. Topa itna lian, itna lawmlawm, hoihna khat zong nei lo i hih lai-in, itna sisan hong luangin a hong tanta, a tan hong bawl lamdang e, a hong itna. I Topa hong itna lian, itna lawmlawm, hoihna khat zong nei lo i hih lai-in, itna sisan hong luangin a hong tanta, a tan hong bawl lamdang e, a hong itna. Tua sisan ahi bel nopna gimna, tua sisan ahi ka thihsak theihna pen, Calvary Cross a sisan hong luangkhia, kei a ding aw ka damna tua sisan hi. Eima utdan a om in, eima utdan a om in i leng sela, ama i heisan lai a hong it bang, lampialsan a i om zong hong it lailai. Topa it bang itna dang a om lo e. Tua sisan ahi, tua sisan ahi ka lungnopna gimna, tua sisan ahi ka thihsak theihna pen, Calvary Cross a sisan hong luangkhia, kei a ding aw ka damna tua sisan hi. Mihingte bangin aw, mihingte bangin aw a hong thuak a, mawhna liammate a damsak a, hong itna in na lui a hong luan a, a dawnte ding damna lui a hong hi ta. Tua sisan ahi ka lungnopna gimna, tua sisan ahi ka thihsak theihna pen, Calvary Cross a sisan hong luangkhia, kei a ding aw ka damna tua sisan hi. Eima utdan a om in, eima utdan a om in i leng sela, ama i heisan lai a hi. Topa hong itna lian in a lawmlawm. Hoihna khat zong nei lo i hi lai. Na san hong luangin a hong kanta. A dan hong bawl lamdang e, a hong itna. Tua sisan ahi, tua sisan ahi, ka lungno a kipna. Tua sisan ahi, ka kisap theihna pen. Calvary Cross a sisan hong luangkhia. Kei a ding aw ka damna tua sisan hi. Tua sisan ahi ka lungno a kipna. Tua sisan ahi ka kisap theihna pen. Calvary Cross a sisan hong luangkhia. Kei a ding aw ka damna tua sisan hi. Manpha si. Manpha si tawntung, manpha si tun kei a ding manpha. Tua si hang bek ka kha tawldam, dahna teng beisak hi. Tua sisan luang gumpa bang pan kulkhia. Vantung dongah la in sa ding a manpha bel sisan. Mangngilh ngei nawn peuhmah kei ni. lungsim le pumpi si ding a lum zongin lungnuam takin kei ka si ding, tua manpha sisatna. Aw lamdang hi tua sisan luang, Gumpa pangphan phulkhia. Vantung nonghak lai-in sa ding a manpha bel sisan. Mangngilh ngei nawn peuhmah kei ning, zuau lo Pasian in ci. Note mawhna khialhna tangin ka ta sisan ka buak. Aw lamdang hi tua sisan luang, Gumpa pangphan phulkhia. Vantung nonghak lai-in sa ding a manpha bel sisan. A cimawh lungsim le pumpi si ding a lum zongin lungnuam takin kei ka si ding, tua manpha sisan a. Aw lamdang hi tua sisan luang, Gumpa pangphan phulkhia. lungsung a van kik pen bei khit ta. A thu ka huh ciang kua ka mu thei ta. Tu-in ka lung a dam tawntung ta. Tua ciang a bang Pasian mai-ah ka min hong sam ding a, Jerusalem khua thak sungah hong na hong pia ding ta. Singlamteh, singlamteh, kua bang ka mu cilna, ka lungsung a van kik pen bei khit ta. A thu ka huh ciang kua ka mu thei ta. Tu-in ka lung a dam tawntung ta. Tua ciang a Pa Pasian mai-ah, tua ciang a Pa Pasian mai-ah ka min hong sam ding a, Jerusalem khua thak sungah hong na hong pia ding ta. Singlamteh, singlamteh, kua bang ka mu cilna, ka lungsung a van kik pen bei khit ta. A thu ka huh ciang kua ka mu thei ta. Tu-in ka lung a dam tawntung ta. Ama thu ciang kip tawntung a, a khut sung ka piak pen, aman phat a na kem ding ta. A hun a tun manin, singlamteh, singlamteh, kua bang ka mu cilna, ka lungsung a van kik pen bei khit ta. A thu ka huh ciang kua ka mu thei ta. Tu-in ka lung a dam tawntung ta. Jesu ka Pasian min ka thei, tua min bek hi kei muan. Hong maizum sak ngei lo ding a, lametna a hong muan. Oh, singlamteh, singlamteh, kua bang ka mu cilna, ka lungsung a van kik pen bei khit ta. A thu ka huh ciang kua ka mu thei ta. Tu-in ka lung a dam tawntung ta. Singlamteh, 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 kua bang ka mu cilna, ka lungsung a van kik pen bei khit ta. A thu ka up ciang kua ka mu thei ta. Tu-in ka lung a dam tawntung ta. Singlamteh, khat vei lai. Singlamteh, singlamteh, kua bang ka mu Tua tawi leng lemtuak zaw mah in ah tawi mah ni la. Tuni in ah i Topa Jesu eite gum dingin ah Pasian geelna dungzui-in leitungah hong kumsuk in ah eite mawhna khialhna teng tangin ah gimna teng a thuak khit ciangin ama nunna a piak ni ahi Good Friday ci-in ah tua hun phawkna sungah Topa Jesu dah a sihna hun in ah a dahkhopna ahi zongin ah ama i hong thuaksakte lungngai khawm dingin ah hong paikhawm ei unau sanggam khempeuh i biak Pasian in ah i lamet ahi i Topa Jesu hong gupkhiatna thu ah in ah ei a pai mimal kim tungah hong tung ta hen ci-in ah hih panin ah khut kilenna in ah kimuak hang. In ah khangnote bel nakpi tak zahtakna pia ngei in ah bang hang hiam cih leh nidang a hun kipan ma minute 15 in ah lutkhol ding cih pen amau tuakna zui in ah kei bang a lehdelh suak pian mawk ing in ah maw. In ah mailam ah zong i khangnote hong thahatna pen ei a ding a i hun zatsiam nading zong amau hong lehpat tak kik ahih manin ah tua ka kisuanna le ka pahtakna amau tung a pulak pak hi ngei. In ah tun ken hih takah Lai Siangtho simna ahi zongin ah tu ciang Pasian hong in ah biakpiakna hong ompih lungdam kohna le i hun neihte apna kong neih beh ding a, tua khit ciang thuzaksakna tawh hong zomto suak ding hi ing ci. Lai Siangtho hong sim masa ning. Amah in a gimna thaman mu-in a lungdam ding hi. A mawk thuak ahih lohna thei-in a thaman ka nasempa in mi tampi tak a diksuaksak ding a, amah in amaute mawhnate pua ding hi, ci-a ei mawhna khempeuh hong puakhia i Topa Jesu le Pasian i kizopna ci ding maw, amau i kikamciamna, amau i lungtang le amau i hong itna eite tungah hong tung kiden ta hen cin zong ei thungetna le hih a Lai Siangtho Pasian kammal a kipsak beh hi lai ni. Hun tu ciang lungdam kohna le i neih laite apna nei ning. A sangpen itna tawh hong it in ah, ko na tate nong it manin ah na tapa khat neihsun dong a hong piakhia vanglian Topa aw, tuni hih mun panin ah na min siangtho zahtak in ah na vangliatna ka hong muak uh hi Topa. Tuni hih munah ko Cimnuai na tate in ah Topa hih biakinn sungah nangmah in ah na tapa ko a ding i sit het lo nong piakna te banah tuate hangin Topa ka mawhna uh le ka khialhnate uh hang dingin ah mawh nei lo ama nunna hong kipiakkhiatna phawkna in ah, ama i sihna phawkna in ah hih munah hun khat bawl thei ding le nangma tungah biakpiakna hun khat hong pia thei dingin ah hun manpha nong piakna hangin zong lungdam ko masa ung. Tuni ka kipat Topa in tu ciang nong ompih lungdam ung Topa. Ka neih lai ding uh ahi thugenna ahi zongin ah, lasakna ahi zongin ah Topa, sep ding bawl ding thu om vai khempeuhte zong nangman hong kithuahpih lai inla, a tawp dong ka man siang dong uh nangman hong ompih tawntung in ci-in muandang suandang nei lo-in ka Topa Jesu khat bek uh min suangin kong ki-ap uh hi vanglian Topa Pasian aw. Amen. In ah thu zaksak dingin ah, zingciang pan hong pan ning la. Zingciang in ah nai 8 in ah i biakinn ah tua i Zolai sinna mahialna om dingin ah nai 8 in ah mahialna kipan in ah tua khit ciangin ah, i zite bel hua thunget kikhopna khat om ta pai ding. Tua panin ah 11 in ah WF te pongman le nai 1 in ah YF te pongman kikhop om ding cih hi in cin. Tua panin ah, Nipi ni zingsang tungin ah phalvak hun bawlna mate sunrise service ci-in ah phalvak Topa Jesu thawh kik a hana a delh nute phawkna in ah WF te in ah hun hong makaih ding a, tua takah zong tuni zong biakinn kidim phial mate, nidang zah i kikhop zah phial khat mah kikhawm ahih manin ah, phalvak hun bawlna zong ei teng in ah mi khat ta bang zot ve leng i biakinn bang dimlet phial ding mate, tua dan in ah ama i hong thawh kik ni zong i vekpi in ah a muak thei ding in ah i biak Pasian in ah cidamna, ludamnate zong in ah hun lemtang teng piak dingin zong hih pan thu kingetsak in ah kizawn hang. Tua ciangin ah sun hun in ah zong service pi mate kikhop om ding ahih manin ah tua takah zong a manlang thei, nidang in ah 12 le 45 in ah, i kipat ahih hangin ah tua Nipi ni pen i hih theih leh pai baih in ah, 12 le lang bangin ah kipan zo leng. Bang hiam cih leh thawhkik ni ahih manin ah, i biakinn ah zong Pasian in ah thupha hong pia in ah thawhkik ni a muak nadingin ah nek le dawn ei theih loh kal hong vaihawmsak ahih manin ah, tuate zong mate, tuate hong om to ding. Tua panin ah nung a Ruth, WF te makaihna tawh kipawl ahi Ruth Lai Siangtho kidemna panin a suk ngahte khawng letsong piakna ahi zongin ah themkhat activity themkhat om pian ahih manin ah kipan baih zo leng cih i lunggulh hi a, tua tak ah zong i hanciam tek dingin ah a kitheisak hi ni. In ah hunte a ban a banin ah, bulletin danin ah a paisuak hi ni. Gamlapi mual tungah singlamteh tul gemgam, gentheihna maizumna lim ahi. Tua kuampi ka it hi, leitung bup i tan ding, a it huai pen Pa hong sing ahi. Tua singlamteh ken kil ngei kei, ngei kei, ngei ning. Zawhna min pha ka tun zawh mateng, tua singlamteh ka lo len, ka lo len len ning. Kham lukhu ka khekna ni mateng, mi in tua singlamteh a thu sim loh hangin, ken ka phawk tawntungna a thu hi. Pasian Tuuno in vantung nopna nusia in, Calvary mualah tua pua dingin, tua singlamteh ken ngil ngei kei ning, ngei kei ning. Zawhna min pha ka tun zawh mateng, tua singlamteh ka lo len len ning, len len ning. Kham lukhu ka khekna ni mateng, ka mawhna hong maisak, hong siangthosak dingin, sisan luangin Jesu hong si hi. Pasian Tapa sisan siangtho a hong banna, tua singlamteh ka velvel nuam hi. Tua singlamteh ken lel ngei kei ning, kei ning. Zawhna min pha ka tun zawh mateng, kham lukuk a khenna ni mah teng. Tua singlamteh khuampi ken nusia ngei kei ning, taina zumna ka thuakpih hangin. Tua hileh khatvei ciang hong sam ding a itna, amah tawh a minthang khawm ding hi. Tua singlamteh ken ngilh ngei kei, ngilh ngei kei ning. Zawhna min pha ka tut zawh mah teng. Tua singlamteh kha lo lenlen ning, lenlen ning. Kham lukuk a khenna ni mah teng. Huamkim thungen dingin i vekpi in kizawn hang. No zong na ngen unla, ken zong hih lai mun panin hong ngen ning. Thungen khawm ni. Halleluiah, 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 Topa. Na khempeuh nangma kiang kicing ei Topa, nuam mahmah ung aw Jesu. Tuni in ah Topa ka Pasian, halleluiah. Kum 2024, March kha 29 ni-in, oh, halleluiah, Good Friday ci-in, Topa ka Pasian, halleluiah, na tapa khat neihsun, oh, halleluiah, kote tang dingah hong sihna nite Topa, oh, phawkna nite ka bawl uh ciangin Topa, halleluiah. Oh, na thu a khamsatnate in kua ding hi lo Topa, leitung mi khempeuh a ding hi ei Pa aw, halleluiah. Oh, tua singlamteh ken velvel ning maw Pa aw, halleluiah. Oh, ka Pasian, halleluiah. Na tapa khat neihsun bekbek Topa kote a dingin nong piakkhiatna. Oh, halleluiah, nuam lua ung maw Pa aw, halleluiah. Oh, halleluiah, a thuakna, na thuaknate hangin Pa aw, kote a dingin nopsakna, halleluiah, Topa. Oh, halleluiah, na luzang sip panin Topa, khe muk dongah Topa. Oh, mun khat zong lot loin Topa, singlamteh tungah nong thuaksakna in Topa, kua ding hi lo. Ko a ding hi ei maw Topa, keimah na tanu a ding hi ei Topa, halleluiah. Oh, tua singlamteh maw, halleluiah. Oh, manpha ei maw Topa, halleluiah. Leitung mi khempeuh a dingin Topa, oh, nong sihna ni hi in Topa ka Pasian. A deih mite tung nopna om ta hen a ci ka Pasian, na kammalte Topa tuni-in, halleluiah, a deih mite a dingin nopna hi ei ka Pasian, halleluiah. Oh, nong sihnate in Topa, bang hangin Topa, oh, na tapa khat neihsun hong pia ci-in lungngai thei na tate hong hisak ngiat in maw, halleluiah. Ka hamphatnate uh Topa, ka phawksiam nadingun zong Topa, a lamdang Kha Siangtho in mimal kim hong lawng inla maw, nangman na hong sem ta o. Topa, nang om lo hi zen lecin maw, halleluiah, kote bang suak ding. Topa, nangmah nong tatkhiatnate, nong gupkhiatnate in kote a dingin, oh, halleluiah, Topa, ka damna uh, halleluiah, Topa, ka lungkham ka sinkhamna pan un suahtakna nite nong hisak. Oh, dah le kah sung panin Topa, nopsaknate mah tawh nong, halleluiah, nong tuam a Topa tuni-in, halleluiah, hih Topa, nangmah nong sihna in kote hamphatna hi maw. Halleluiah, Pa aw, halleluiah. Oh, a hoih lo khempeuh khempeuh Topa, halleluiah, ka nuntak hoih lo khempeuhte uh sisak in. Oh, halleluiah, nangmah thawhkik ni ciangin zong a thokik ngiat dingin ka nuntaknate uh a thakin puahpha ngiat ta in. Halleluiah, nangmah nong sihnate in Topa, halleluiah, a mawk nai loin Topa kote in telin, Jesu sihna in bang hang hiam, Jesu sihna in bang hang hiam, ling lukhuh a khukna in kua ding hiam ci-in Topa, nangmah na thuaknate Topa, hong kisatnimnate, na khut na khete sik tukilh tawh kikilh in Pa aw, halleluiah. Singlamteh tungah kote a dingin nong thuaksaknate maw, na lua ei maw Pa aw. Halleluiah, Pa aw, hihte tung panin Topa ka Pasian, a lamdang thathakte la-in Topa, nangmah sungah Topa a lamdang khanlawhnate, nuntakna thakte tawh a kalsuan Cimnuai na tate hong hisak ngiat ta in. Jesu in ka mawhna khempeuh hong puaksak in, ka natna khempeuh hong puaksak a Topa, kote zumtang ding, kote daitang dingin daisak Topa, nangmah na hih manin nuam mahmah ung ei Jesu. Halleluiah. Oh, halleluiah Topa, nangmah Topa. Oh, a ithuai ka Pasian nangmah na hi hi Topa, tuni-in nangmah hoihnate simin, nangmah hoihnate tawh tonkhawmin Topa, hih ci bangin nangmah phawkna ni ka bawl uh ciangin zong maw Topa, oh, a lamdang, a lamdang, a lamdang khanlawhnate Kha Siangtho in na vang lianpi tawh nong kalsuanpih dinga, mimal kim tungah Topa, a thakin Topa, oh, halleluiah, Kha Siangtho nasepnate hong tungsak ngiat inla, mimal kim lawng ngiat ta in Topa, nuam ung ei Jesu. Halleluiah, nang sim loh belh ding dang om lo, nang sim loh muan ding dang om lo. Sunin zanin mitnauta tawh hong cingden Pa ka Pasian, na tungah lungdam hong ko ung ei. Oh, halleluiah, Topa, ka neih lai ka hun ka vaite khempeuh zong nangman hong kithuahpih ngiat o. Pa aw, Cimnuai ta dingin Topa, nangmah mah hoih belteh, nangmah mah hoih belteh, nangmah mah hoih belteh Topa, a neu pen pan a lian pen dongin thupha nong pia. Tu-in Topa, ka tup ka gelnate khempeuh zong nong tangtungsak a Topa, ni khat khit ni khat Topa, halleluiah. Aw, thuman thutak tawh nong kalsuanpih a, lamman ah nong totpihnate, aw, a neu pen pan a lian pen dongin ka kimakaihnate uh Topa, hong gualzawhpih den Jesu ka Pasian, na tungah lungdam hong ko ung ei Topa ka Pasian. Aw, ka mungtupte uh hi ta leh Topa, halleluiah. Aw, sawma khatte hi ta leh Topa, aw, citaktakin nangmah sungah Topa kong piakkhiatnate hangun zong Topa, aw, nuam ung ei Topa, a khangtote hong hisak inla Topa, launa, lihna, pattauhna, lungkhamna a om lo hi kei. Tuate sung pana hong suahtakpih denden Jesu ka Pasian, na tungah lungdam hong ko ing ei Pa aw. Halleluiah, Topa, tu laitakin kote tawh, aw, halleluiah, Topa, a omkhawm thei lo ka lawm ka gualte uh Topa, a na a sate, zato lumte hi ta leh Topa ka Pasian, thonginn sunga omte hi ta leh Topa, halleluiah, khualzin gamvakte hi ta leh Topa, hih lai mun panin Topa phawkin, aw, nangma min tawh thupha pia in thu ka ngetsak uh hi. Amaute i tupna sawmna, amaute i om omnate ah nangmah in a kisam bangin Kha Siangtho in hong makaihsak inla, aw, halleluiah, nangmah humpa, honpa hi tawntung ta in Topa aw, halleluiah. Aw Topa, Sunday school te ka kimakaihna uh hi ta leh, tu laitakin Zolai sinin ka kimakaihnate uh hi ta leh, ka mipi uh Topa, ka pau ka hamte uh ka sinnate uh hong makaihsak siasia mahte ahi zongin Topa, a sin naupang sang naupangte khempeuh ahi zongin Topa, aw, ka minam uh mangthang loin, ka laite uh mangthang loin, halleluiah, nang a dingin Topa na minthanna, na gamzaina na ka zak theih ngiat nadingun zong Topa nangmah in, halleluiah, a thakin ka laite mahmah uh zong thupha hong piaksak inla, ka kampaute mahmah uh zong thupha hong piaksak tawntung ta in. Nuam ung ei Jesu, nuam ung ei Topa, halleluiah. Aw, nangma min hangin ka kalsuanna uh, ka sepna, ka bawlna uh, numeite sepna hi ta leh, khangnote sepna hi ta leh, Sunday school kimakaihna hi ta leh, praise and worship te hi ta leh, media lam pan hi ta leh Topa, set lam pan hi ta leh Topa, aw, biakinn puahna Topa, ka khut ka khe tek puah nangma Kha Siangtho in hong tonpih inla, aw, mite nasem bangin kingaihsun loin Topa, nangma nasem bangin kingaihsun in, aw, ka sepna ka bawlna khempeuhte uh ah khut khat tawi, khe khat tawi in Topa, aw, lungsim kikhat in a gualzo na tate hong hisak tawntung ta in ci-in, halleluiah, Topa nangma tuni nong sihna nite, halleluiah, Ko a dinga nong sihna nite lungdam mahmah ung Topa, halleluiah. Kong thum kong ngetnate uh kicing lo kha ding hi. Topa nangmah in aw kul le kisam na sak bangin thupha namkimte hong khiat beh ta in ci-in, sihna zo a thokik Nazareth khuami Jesu khat bek min siangtho suangin aw ka nuntakna ka hun ka vaite khempeuh a thakin kong ap hehpih in Topa ka Pasian aw. A kidawng a sim dingin ah i vekpi in ah dingto ni. Amah pen mite in simmawhin nusia a, gimna le natna a thuak mi ahi hi. Ahi hangin eite khelhna hangin amah kiliamsak a, eite mawhna hangin amah kisatnim hi. Ama gimthuakna hangin nopna i ngah a, ama liamna hangin damna i ngah hi. Amah kinengniamin amah gimna a kithuaksak hangin amah kam khat beek pau lo hi. Amah in gimna thuak hi ci-in ama khang mite kua in thei ahi hiam? Amah in mawhna bawl lo, amah in zuau gen ngei lo napi-in, amaute in migilote tawh sihna a kibang, mihaute tawh hankhuk a kibang a bawlsak uh ahi uh, a ci uh hi. Mawhna hangin ama pumpi a kipiak ciangin amah in a suan le khakte mu ding a, ama khan a sau ding hi. Topa deihna ama khut sungah ung ding hi. Amah in ama gimna thaman mu ding a, a lungdam ding hi. A mawk thuak ahih lohna thei-in a thuman ka nasempa in mi tampi tak a dik suaksak ding a, amah in amaute mawhna pua ding hi. Simkhawm ni. Tua ahih ciangin amah pen miliante tawh nate ka hawmsak ding a, amah in mihatte tawh nate a hawm ding hi. Bang hang hiam cih leh amah in sih dongin a nuntakna piakhia a, khelhna a nei mite tawh a kisimkhawm hi. Ahi hangin amah in mi tampi mawhna pua a, khelhna a neite adingin a thumsak hi. Tu kik ni. Halleluiah, lungdamna thute tangko leitung mite ading. Man nei lo a hong kikhai Pa tung lungdamna la thak kisa ni. Halleluiah, lungdamna thute tangko a tawntung nun sisan hong luangkhia zo hi. Si bang sansa ka mawhna teng ka la ni-a kithat zo a, ka khelhna teng khempeuhte zong hong maisak zo. Tuni-in kei ka suakta, kei hong hunkhia Topa min phat den ni. Halleluiah, lungdamna thute tangko un, leitung mite ading. Man ngei lo a hong kikhai Pa tung lungdamna la thak kisa ni. Halleluiah, lungdamna thute tangko un, a tawntung nuntakna i ngah thei den nadingin a sisan hong luangkhia zo hi. Vanglianpi tawh sihna galte zong kop zo in, thoto zo a, sihna hanin len zo loin mawhna leitung hong zo hi. Vanglianpi tawh hong thoto zo, lungdam ung, halleluiah. Halleluiah, lungdamna thute tangko un, leitung mite ading. Man ngei lo a hong kikhai Pa tung lungdamna la thak kisa ni. Halleluiah, lungdamna thute tangko un, a tawntung nuntakna i ngah thei den nadingin a sisan hong luangkhia zo hi. Si bang sansa ka mawhna teng ka la ni-a kithat zo a, ka khelhna teng khempeuhte zong hong maisak zo. Tuni-in kei ka suakta, kei hong honkhia Topa min phat den ni. Halleluiah, lungdamna thute tangko un, leitung mite ading. Man ngei lo a hong kikhai Pa tung lungdamna la thak kisa ni. Halleluiah, lungdamna thute tangko un, a tawntung nuntakna i ngah thei den nadingin a sisan hong luangkhia zo hi. Vanglianpi tawh sihna galte zo kop zo in, thoto zo a, sihna hanin len zo loin mawhna leitung hong zo hi. Vanglianpi tawh hong thoto zo, lungdam ung, halleluiah. Halleluiah, lungdamna thute tangko un, leitung mite ading. Man ngei lo a hong kikhai Pa tung lungdamna la thak kisa ni. Halleluiah, lungdamna thute tangko un, a tawntung nuntakna i ngah thei den nadingin a sisan hong luangkhia zo hi. Halleluiah, lungdamna thute tangko un, leitung mite ading. Man ngei lo a hong kikhai Pa tung lungdamna la thak kisa ni. Halleluiah, lungdamna thute tangko ni, i suakta zo hi. Tun khamuanna nei khin tam, ka nun sung Topa phat den ni. Tun khamuanna nei khin tam, ka nun sung Topa phat den ni. Lungdam mahmah ei, kum khat in ah ni nga ni pen nipi 52 om hi napi in ah, ni nga ni 52 vei sung panin ah, ni nga ni khat vei pen Good Friday ci in ah, i ciapteh ni. Bang hangin ah Good Friday ci i hiam? Bang hangin ah ni nga ni a hoih, a manpha ni nga ni ci in ah biakna i makaite in ah hong ciamtehsak se hiam cih leh, i vekpi in ah i theihsa mah bangin ah, tuma kum 2024 lai-a Jerusalem khuanawl ah Kalvari mual tungah eite tang dingin ah a mulkimhuai luguh mual a kicihna munah eite mawhna khempeuh pua in ah sihna hong thuak, et zong et ngamhuai loh dinmun, a puante kisuahkhiatsak in ah, simmawh theih tawpa kisimmawh in ah, zan thapai in ah kisuknot, kitonot, tua lam va pai in ci zel, hih lam hong pai in ci zel in ah, khatvei leh a puan suahsak sat, a sat uh ciang zong ei ciangkang mawkmawkte tawh, ei pumpeng mawkmawkte tawh a sat hi lo in ah, a khautep dawn vuah sik zumte, ngasiahna banga maw a kawi, hih dan ah a sat ciang a sa sungah tum, tua ciangin ah a dokkhiat uh ciang a sa themte a kaikhia dingin ah, mi mawh pente, a simmawh pente uh leh a heh pente uh leh a mawhsak pente uh a satna a vuakna khautepte tawh kisat in ah, kicilphih in ah, kimawhsak in ah, kisui in ah, a lu tungah linglukhu kikhusak in ah, a pum a tang in ah awnna khat zong om lo. A pumpi dim in ah si le liamna tawh kidim in ah singlamteh a gik mahmah puasak in ah Kalvari mual, luguh mual ah kipaipih in ah sihna, mawh neite, mi mawhte, leitang tungah sih dingah a kilawm lo, leitang nangawn tawh a kilawm lo, a mawhna uh a siahuaite a thahna uh munah a kikhai Jesu, mawhna khat zong a nei lo, khialhna khat zong a nei lo, thuhoih thupha bawl in ah eite hong it luat manin eite thuak ding khempeuh hong thuaksak Jesu in tua ni-in sihna hong thuaksak manin ah tua ni pen ei a dingin ah a mulkimhuai ni ci in ah kiciamteh lo in ah tua sihna hangin ah tuni a eite in hamphat lawh, met lawh, nuntak tawntungna ngah lawh, ei thuak ding khempeuh thuak kha nawn lo, ama thuakna in en suahtakna ngah, ama liamma hangin en damna ngah, ama sihna hangin ah en tawntung nuntakna suahtakna ngah, mawhsakna thukhenna tawh kipelh ta i hih manin ah tuni pen Good Friday ci in ah, i makaite in ah biakna lamah i siate in ah hong ciaptehsak mah bangin ah hih bang hun phate zong a zang thei dingin hong hehpih a, a lawp thei ding, hih nite zong a thupi mahmah hi ci-a a ciamteh thei a, a zang siam dingin ah hong siam a, hih sungah hong kihelsak i Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. I vekpi in ah Good Friday ni-a hong si, sihna in len zo lo a, ni thum khit cianga thokik a, thawhkikna kha pumpite tawh, kha pumpi tawh eite tawh hong omkhawm, eite kiangah hong veh, hong van, i haksatna khempeuh hong honkhia nuam a, i lunggulh khempeuh hong pia dingin ah eite tawh hong omkhawm, Emmanuel Pasian in ah mimal kim a thakin ah hong lawng ngiat ta hen, thupha hong pia tek ta hen. I Lai Siangtho sim nawn lo in ah thu gen nawn ta kei leng zong tuni pen i lungkim dingin ah lamen ing. Bang hang hiam cih leh praise and worship te in ah sisan manphatna hong sakpih in ah singlamteh manphatna, singlamteh thupitna hong sakpih ahih manin na kha tha uh dim mahmah khin dingin ah lamen ing. Tua banah i ta i naute in ah khut tawh khe tawh hong lak in ah la ngaih mahmah, lungdam huai, halleluiah, i lungdam ding thupha hong tangko in ah hong lakkhia khin uh in ah, tua tungtawn in ah zong tampi tak in ah i lak thei a, i lak khit nak ahih leh tampi tak i kha tha dim khin ding a, i gilvah khin ding in ah hong lamen ing. Tua banah den a kidawng a i sim Lai Siangtho mahmah in zong tuni in ah eite ading in ah Jesu in hong thuaksakna a lim a ngaih vive maw, a manpha vive Pasian kammal teng sim khin za khin i hih manin ah kuamah sum lo ding hi hang. Ahi zongin ah, hun tomno sung kikumkhawm ni ci a, lungngai khawm ni ci a, kong teel Lai Siangtho hong sim ning in ah, tua tungtawn in ah tha la ding in ah Topa min tawh kizawn hi hang. Johan a lian 3, a neu 16 pen i ngah densa, i lot, a lot a, tun zong ci khawm ni ci leng kuamah et, Lai Siangtho lem kul lo a mitsiasa a i cih theih vive maw, i lot ngahsa, i nuntakpihsa hi. Tua sim nawn lo in ah 17na le 18na hong sim ning. No zong Lai Siangtho na puak tek uh leh sim khawm ni. Johan, Lungdamna Johan a lian 3, a neu 17 le 18. Pasian in leitungah a Tapa hong sawlna pen mawhsakna thukhen dingin a hong paisak hi loin, leitung mite a honkhia dingin a hong paisak hizaw hi. Amah a um mite in mawhsakna thukhenna thuak lo ding uh hi. Amah a um lote pen Pasian Tapa neihsun a um lo ahih manin mawhsakna thukhenna a thuak khinta ahi uh hi. 17na ah Pasian in leitungah a Tapa hong sawlna pen, Jesu hong paina pen, Jesu Pasian in ah leitungah hong paisakna pen mawhsakna thukhen ding, mawh lua mahmah uh ahih ciang thu va khen in, dan va pia in, va gawt in, va thuhilh in ci-a hong sawl, hong paisak hi lo in ah, leitung mi a cihna munah i minte, ei mahmah kimawh. Tua leitung mi ci-a i sim ziau ciang pen midang khawng kimu in ei kipengsak thei i hih manin ah, tua leitung mi ah keimah ngemkhawm niang maw? Kei zong keima min bulh ding, no zong no min vawh in ah, leitung mi i cihna ah eimah kivawh lehang, a honkhia dingin keimah ngemkhawm niang, a honkhia dingin a hong paisak hizaw hi. Ka mawhna thukhen ding hileh a khen ding tam peuhmah, hong mawh paih nading hau peuhmah e maw, gina lo lua. No teng sang kei a mawh pen, a khial pen, a gina lo pen, a kihhuai pen, singlamteh Kalvari mual tunga, luguh muala singlamteh, mawh neite sihna singlamteh tungah a si dingah a kilawm keimah hi napi in ah, tua ka sih nading munah thu hong khen lo in ah, keimah hong honkhia dingin ah tua a Tapa hong paisak. Kei tangin ah tua Jesu hong sawl ahih manin ah, kei tua tengah ka sih kul nawn lo, thukhenna tawh ka kipelhna thu a thakin ah a sim hi hang. Amah a um lote pen Pasian Tapa neihsun a um lo ahih manin mawhsakna thukhenna a thuak khinta uh hi. Amah, tua Jesu a sipa, kei thuak ding teng thuak hi, kei tang dingin ah si hi, tua tengah si dinga kilawm nangmah, keimah hing ci-a, tua tengah ei tang dingin ah a si Jesu a Tapa i up a ahih leh ei tungah Pasian lungdam lua, Pasian lungkim lua, paiman nei hong sa lua. Ahi hang tua Tapa sihna pen ei tawh a kisai lo bangin ah, tuma peka thupiang, tuma kum 2000 val lai-a thupiang, tuni-a kei mawhna tawh, kei dinmun tawh, kei khang, kei beh tawh bang kisai hiam cih-a i thudon kei-a, i upnop kei-a ahih leh thukhenna, thukhensa hi ta maw, thukhenna a thuak hi ta. Tua thukhenna in bang hiam cih leh a um lo mite adingin ah Pasian in koihsa diudeu a, a koih a nuai-ah simsuk lehang, a vekin ah i theihsa hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah tua thukhenna tawh i kipelh theih nadingin Jesu hong si ahih man ei adingin good, ei adingin hoih, ei adingin manpha, ei adingin thupi, ei adingin biaktak, ei adingin phattak, ei adingin lungdamtak, ei adingin Pasian aw ci-in ah lungdam koh biakpiakna, luitakin, biakinn zuattakin omkhong ding, nasepsan ding, thudangah buaisan ding pen kizo lo mate. Ei tang dinga hizah a hong si, ei tang dinga hizah a hong thuak, ei lellel it bang het lo, ngaih bang lo, tangvalte bang no hong ngai ding nungak khat zong a mu zo lo om lai phial ding maw? A mu zo lo kong cih ciang hong kong simmawhna hi lo, na ngaih uh om lo ding ci mai ni e. Inah tua dana lawm ngaih nangawn a nei zo lo i om kawmkalah Pasian nang le kei a dinga a vantung nopsakna Pasian tapa ahihna khempeuh nusia a, tua banga simmawhna, tua banga bawlsiatna, mite in a lu uh singsan dena kidawnga i simna, a lu uh peisan, a cil uh phih, en nuam lo, mawhsa lua, kihhuaisa lua, nawl khin mate, dena i simna Lai Siangtho sungah tua Topa Jesu pen mawhna khat zong a nei lo hi napi inah, amah pen mite in simmawh inah nusia a, gimna le natna a thuak mi ahi hi. Tua zah donga gimna natna a thuakna pen amah in eite natna teng thuakin, eite gimna teng puakhin taktak hi. Ahi zongin eite in amah pen ama mawhna hangin Pasian in dan a piak maw, a gimsak gimna a thuak bangin i ngaihsun hi. Pasian in a gawt dan a piak hi peuhmah lo inah, Jesu thuakna khempeuh, Jesu gimna khempeuh, Jesu khua-ul, si le nai le sat le vuak le mi khempeuh langpana that un, that un ci-a singlamteh tungah nai kua a khai uh. Nitak nai thum dong leitang tawh kilawm lo, leitang pen siangtho inah na mawhna lian lua ahih manin Pasian mawhsakpa hi teh ci-inah eite mawhna khempeuh thuak inah singlamteh tungah nai guk sung bang a kikhai mipa pen nang a kikhai zaw ding na hih lam tuni-in na tel ahih leh nang a dingin zong tuni pen ni nga ni hoih, tuni pen ni hoih ni manpha, tuni pen nang a dinginah Jesu paiman hong nei ding hi cih zong a thakinah kiphawksak phapha nuam hang. Amah pen Pasian gimsak hi lo inah, ama gimthuakna pen a mot gim, a lahpiah tayoh sawng, yohsin kizaih hi zenzen lo maw, drama lak hi zenzen lo, a kineihkhem hi lo hi. Tuni-inah tua ama gimthuakna hanginah ama natna teng, amah in eite natna teng thuakin eite gimna teng puakhin taktak hi. Tua ciangah a nuai-ah a nuai-ah zong eite khialhna hangin, bang hang amah liam, eite khialhna hangin amah kiliamsak. Bang hang kisat nim maw, a kisat mawkmawk hi lo, kisat nim, a awnna khat zong om lo a, a kisat zan dikdekna, a kisem zan dikdekna pen nang mawhna, kei ginat lohna, ka zuaukhemna, ka kiphatsakna, ka guktakna, ka selsimna, Pasian tungah ka cihtak zawh lohna, ka kampi in Pasian phat, Pasian it, piangthak ing ci napi in ka nuntakna Pasian lim le mel ka neih lohna, ka kiphatsakna, kei le kei hi ka kisakna, kei le kei ka mawhna ka khialhnate hangin ah Jesu pen a kisat nim hi. Ahi zongin ah tua a kisat nim a gimna, a thuakna khempeuh pen a mawkna hong suak lo in ah, tuni in tua Jesu na up, na sanna hangin ah nang a dingin ah nopna, nang a dingin ah suahtakna na ngah nading hi. Halleluiah. Nang nopsak nadingin ah i Topa Jesu in liamna, satna, gimna thuakin tua pen tu laitakin ah puan hoih nik hoih i silh theih nading, mel hoih takin ah sitai tak maw? Ei bangci, ei lungkim tawpah a kipuah hi ve maw? In ah hih bangah i om zilzial theih nadingin ah a hoihna khempeuh hong hawkkhiat a, ei thuak ding khempeuh hong thuaksak manin ah nopna, hoihna, damna, hauhna, khasum san theihna, i awte tawh ngaih in ngaih ta kei leh Pasian i phat theihna, Pasian pen Pa aw ci-in ah Pa ta bangin ah suakta takin, maingal takin ah, kisuang lo takin ah Pa aw ci-a i deihdeih i nget theihna, i hopih theihna, hih khempeuh pen Jesu in hong thuaksakna hang, eite mawhna hangin ah, eite mawhna khempeuh hong puaksak a, ama tungah a kisuatna hangin ah eite nopsakna a ngah i hihnate tuni in ah i san i pom ai leh tua Kalvari mual tungah a si Jesu pen nang san, nang pomna hangin ah lungdam angtang in ah tuni in ah vantungah pawipi kham in ah lungdam mahmah ding hi cih pen tuni in ah a thakin ah i phawk ding leh i san nop kei a, i awlmawh kei a, kumpi dingah aman hong uk nuam, to dingah i nuntakna ah mun hong la nuam napi in, lengla bang khat a i cinat ciang Topa, Topa ci. Haksatna khatpeuh i tuah ciang Pasian, Pasian ci. Lunggulhna ei hih zawh loh ding khat i deih ciang, gentehna bang inn deih, zakhanna deih, ahih kei leh i lawm ngaihte tawh kiteng nuam ci mai ni. Khat peuhpeuh, cycle deih ahi zong, mawtaw deih ahi zong, vai khat peuhpeuh gualzawhna lai hong nuam. Khat peuhpeuh hih ciang Pasian, Pasian, hong hongsak o, hong zosak o, hong khangsak o, hong hausak o, hong suaktasak o. Hih maizumna, mindaina zumnate pan hong honkhia o ci-in tua hun ciang bek a dinga Pasian deih in, aman pen sun tawh zan tawh a tawntunga i nuntakna hong luah nuam, hong uk nuam, na nuntakna ah hong tuang nuam, na nuntakna ah thu hong nei nuam. Nang thu khempeuh, nang hoihsakna khempeuh, nang deihna khempeuh, nang thu bek thu na sakna khempeuh ama thu tawh hong laih nuam. Nang deihna hi zaw nawn kei hen, nang ngaihsutna hi nawn kei hen, na khuak keu khat lel tawh nang ngaihsutna maan na sak mahmah, dik na sak mahmah, tang na sak mahmah, hi na sak mahmah teng kei hong ki-uksak o. Ken hong luah ning, kei na kumpi hi nuam ing, kei nang hong hawl nuam ing maw, nang nuntakna ah kei thu nei nuam ing, nang tungah, nang nuntakna buppi na khut zong nang deihna bang zang nawn kenla, kei kong sepsak nop, kei kong zat nopna bangin kizang inla, na khete, na lungsim ngaihsutnate, na hunte, na minte, na zate, na sum na paite a kipan, na melhoihnate, na lasiamnate, na guitar siamnate, bang hiam nang hih theih mate, na khut sungah hong piak khempeuh pen nang thu bang bekin ukin zangin ta nawn kenla, ken tun tua teng khempeuh tungah thu hong nei ningin, kei deihna bangin nang ta in, kei thu thu in pai inla nungta in ci-in ah tunin eite hong luah nuam kumpi in hong sang in, nang tungah kei thu hong neisak in ci-in ah eite hong uk nuam, eite adingin ah tan ding, hon ding, gum dinga hong paipa hi. Tua dingin na san nak leh Jesu a sih thaman om hi. Khat veivei ciangin ah ei pen bangmah man kisa lo, buaih a thuapthuap ah a ngahte tawh i kiteh ciang, inn nih le thum a neite tawh ei inn bangmah nei lote i kiteh ciang tualniam kisa, i nuntakna zawng kisa, hai kisa, man nei kisa lo. Laitan la nei lo, pilna la nei lo, thu la gen thei lo, la la sa thei lo, thu la ngen thei lo, bangmah la piakhia zo lo cihte a kipan ei le ei pen bangci dia, kihemhem in ah, kitawkaihkaih in ah, ei le ei pen kineu muh thei hang. Ahi zongin ah tuni in ah ni khat ni a kipan piansakna i et tak ciangin ah ni nga sung Pasian in ah a ni masa ni-in khua vak hen ci-in ah khuavak piangsak hi. Tuipite, vanpite, ni kha aksa a banban in ah piangsak hi. A piansakna khempeuh in Pasian hoihna, Pasian vangliatna, Pasian minthanna kilangsak tei napi in a kilangsak lo hi lo. Kilangsak lua, manpha lua, a motbawl zong khat zong om lo. A man nei lo, a manpha lo, a minthang lo zong khat zong om lo. Pasian hoih a sak mah a a bawl zong hoih takpi, en zong zang thei takpi. Ahi hang ni nga sunga Pasian piansak khempeuh in ah Pasian hihna, Pasian lungsim, Pasian lim le mel langkhiasak zo lo ahih manin ah a ni guk ni in ah Pasian in mihing Adam hong piangsak hi. Mihing Adam hong piansak ciangin ah keima lim le mel sun in ah bawl ning ci-in ah Pasian in, Pasian lim le mel sun in a bawl Adam pen vantung hoihna, Pasian vangliatna, Pasian thupitna pen leitungah Adam tungtawna kilang hen, a gamzai hen, a gampiang hen, vantung nopna leitungah zong kicing hen ci-a tua dinga ngima a bawl hi-in ah, ahi zongin ah Pasian in deihteel theihna thupha tawh na bawlkhawm cih pen i vekpi in ah i sinsinsa, i theihtheihsa. Lai Siangtho sim ding dal khat lemleng, tua teng khempeuh lot ngah khat in Adam ci le a biri ci a veka i theihsa hi. Pasian in Adam kiangah, Adam a lametna tua i gensa hi. Tua mah bangin ah Eden huan sungah koih in ah khat veivei ciang kei zong Pasian mawhsak nuam mai e maw. Pasian zong thunung lah a thei, thuma lah a thei, a piang nai lote nangawn a thei khol khin hi napi in ah, bang hangin ah Eden huanah sia le pha khentel theihna singkung na bawl sese hiam? Nuntakna singkung bek na posak ziau henla, tua Adam in na ne henla, a sia le pha khentel theihna na koih kei lel leh leitungah mawhna zong hong om ding hi lo a, kuamah mimawh a zong piang sese lo ding a, hih Pasian mahmah zong hong thangsiah tawh kibang cih khawngah zong ka neu lungsim tawh ka ngaihsut hun om. Ahi zongin ah mihingte tungah Pasian hong itna a thuk pen, a sang pen, hong itna a lian pen, a gil pen in deihteel theihna hong piakna hi. Leitungah human rights in ah a nasiat penpenna pen hih Western lam mate, a nautai lam maw, US lam ci mai ni. In ah amau pen deihteel theihna bang nuamsa lua, uangzat lua ta e, amau bel a uangzat dan uh bel bang a le, a deihteelna vua bang a zite uh, a tate uh sang a uite khawng uh, a zawhngeute khawng uh zong teel zaw ta mai e maw. Tua ciang amau a chauh nu dok pa dok bang, mengma sia maw, bang a hia, tuate maw, numei pipi pasal, pasal pipi numei a utte. Ama hihna tawh lungkim lo a, mi hihna a deihgawhte, a suan nuam ci ding maw, tua lungsim a puate ci mai ni maw. Tua dan a kibawl nuamte bang khawng tawh amau buai ta e, amau i thuneihna, deihteel theihna, Ko zong tua bang hi uh, tua bangte zong nong nawl khin dih uh hi kei cih khawng hi in ah. Tun numei le numei kiten theihna, pasal le pasal kiten theihna khawng hih Obama khan lai khawnga amau Taiwan khawnga na khunpih un, kei bang US gam ka pai nop lohna pen tua gam khawngah pastor va suak ding in ah, ei lah ordain hi lailai in ah, numei le numei in hong letthat vong ci mawk leh, nial leng kei ut keng ci leng lah, amau i upadi a om ahih cianga maw, i Pasian deihna tawh lah kituak lo, amau i gam thukhun ah lah kihel le pen amau ei hong tei a bangci dia hong leh mat thei ci mai ni maw, hong leh bawlsiat thei ahih cianga cih dan khawng. Tua bel ka paulap hi e maw. Ina ka cih ciang hih deihtelna pen e kizang khial gawp mang ta e. Tun a gen uh ciang bang ahi takpi hiam thei khang ina, amau luatdaw a kisuinui ci zazen e maw, Obama khan lai-a kisuinui ina, tua pen numeiten koi a zun tha ding hi zazen maw, zunbuk tu laitak en zunbuk lam kei ci leng maw. Ina, hi lo, numeiten koi a zun tha ding ka cih ciang, pasalte hi ina numei a utten koi a zun tha ding cih dan maw. Amau numei, zunbuk khempeuh ah pen numei ahih leh numei kisuang, pasal ahih leh pasalte tua lamah male, female cih ina a kisuang sitset ci leng maw. Tua leh koi ci, tua nangawn luatdaw a kikum uh ci ei, kei bel pa lo ka hih ciang mi gen ka zak maw. Ina, tua dan khawng peuh tawh buai mai e maw. Ina, hih deihtel theihna pen Pasian hong piak pen ei a ding a sang pen, a manpha pen hi ina, ahi zong ina Adam le Eva in hong telkhial uh Pasian in pen. Tua dan ina tua deihtel theihna koih kei le la, set yohyoh tuh bang ding maw, hih pen ama thu beka Pasian in hiah om a cih leh om ding, pai a cih leh pai ding, ne a cih leh ne, ne lo a cih, amau thu, amau sandah, amau khensatna, amau bangci dia deihna kihel nawn lo ahih ciang Pasian in tua ding deih lo ahih ciang amau deihtel theihna pen Pasian in hong piansakna lak pan a thuk pen a sang pen a a ngah uh. Pasian in bel lamen e, zong gen e, hih ne kei un, hih ne un, ka thu hong mang un, na nek uh leh si ding ci ina thu zong a piak hi napi ina, Adamte hong ne kha teitei ci mai ni maw. Ina, tua peka Pasian ina a vekpi a gelsa a nei ahi. In Lai Siangtho khawng i en et, i simsim, Pasian thugen siamte thugen khawng i zakzak tak ciang ina, i neu lai-a ei Sunday school khawngah hong kihilh khawng tawh zong a na kitukalh tampi tak na om ina, hih Pasian ina hih deihtelna tawh amau Eden huanah koih ina, sia le pha le nuntakna singkung nek loh ding ina ka thupiak pen a deihtelna uh tawh mawh teitei le uh cih, a bawl cil a zong lunghimawh uh ci ahi ve. Pa, Ta, Kha Siangtho pen a kipat a kipan a om ahih cianga, amau pen kikum kei a ci a le a maw. Ina, bang bai zong deihtel theihna guan pia mawk le hang hih pen hong palsat le uh mawhna ei tawh kigamla ding, ei lungkimna ei tawh kikhawl ding, kilawmta dingah i bawl hi napi in kigamla ding man ina ci ina, tua pen Jesu Tapa ina bang ci hiam cih leh, Pasian aw, lunghimawh ken, hih deihtel theihna pia a, i lamet banga deihtelna tungtawna ei tawh kigamla ding, a mawh dinga hong teel ta ngial uh leh zong ka nuntakna tawh ka va zon, ka va gup, ka va tat, ka va zon kul lo ding hiam ci ina a Pa kiangah a pulak tak ciang ina Pasian in deihtelna tua teng pan ina suakta tak ina pia ina, i mawhna hang ina Jesu tuni ina deihtelna i zatkhialhna, i teelna, i teelkhialhna hang ina Jesu leitungah hong pai ina, tua i teelna hangah i tun nading siatna, hamsiatna, thukhenna khempeuh Jesu in singlamteh tawh Kalvari mual tungah hong khiangtan lian, tua teng pan hong pang lian ina, a val ei thuak ding gimna khempeuh aman ken hong thuak ni ngei ci ina Jesu in eite ading ina hong thuaksak ahih manin ah tuni-in eite zong deihtelna tawh Jesu in i up nop leh um ding, i san nop leh sang ding, i nial nop leh nial ding, i up nop kei leh zong aana tawh i luzang humsi pana hong kai lo ding. Nong teel kei leh hong gawt ding, hong that ding cih bang peuhmah Pasian in hong zang lo in ah hong suaktasak hithiat, tua hanga mawh nei mite, thu um mite sang hau zaw, a dau uh pai zaw, a mel uh zong hoih zaw, zong nuamsa zaw ci-in thu um mi tampi takin Pasian telkhia le maw. Tua ahih manin ah hih deihtelna sungah tuni-in eite zong Pasian in hehpihna lian pen hong koih hi. Tuni-in nang tanga a si Jesu teel zaw ding na hiam? Ahih kei leh tua Jesu sihna kei tawh kisai kei ci-in ah eima deihtelna tawh thukhenna mah zuan ding i hiam? Eima thu thu in ah Pasian in hong koihsak hi. Tuni-in hih itna lian pen, itna sang pen Jesu tawh hong piakkhop deihtelna hangin ah Jesu a nial kha, a langpang kha, nang tang kei tang dinga a sisan luangte awlmawh lo, thusim lo in ah a om kha i hih loh nadingin ah Topa min tawh kizawn nuam hang. Hih iPhone company neite pen amau i a laibu maw, i lei tak ciangah a laibu tawh hong piakkhop uh pen kum 2 sung a siat leh, kum 2 maw, kum 2 sung hih iPhone kiat suah ahi zong, sia ahi zongin ah, bang lo khat ahih leh amau kiangah puak kik le ung, amau hong sum la lo a hong bawlsak ding, hong bawlsak theih kei leh a thak hong pia ding ci-a amau kamciam hong pia hi ve. Tua pen hih a company uh, amau nasep ci ni, amau van khat a minsiat ding a deih loh man. Mite in, "iPhone na cih ciang tam man hoih kei," ci-a mite in thusim loh a, a zangkhai ngaihsut, a thusimsak loh ding a lunghihmawh man vua, tua bangin ah amah khan maw, kamciam a pia uh hi. Kei hih iPhone neinu hong it man hi lo in ah, hih amau i a khut uh tawh a bawl, a company pan vua a bangci a bawl uh, hih a it man uh, hih minsiat ding a phal loh man uh, a vang a kepna tawh tua bangin ah a ta, tua bangin ah kamciam a pia a, tua banga a sum ngam uh hi zen hi. Tunin nang le kei hong bawl i Pasian, company, Pasian khutsuak, Pasian lim le mel suna a kibawl Pasian in manpha hong sa lua mahmah in ah, man nei hong sa lua mahmah in ah, a minsiat ding zong a ut vet lo Pasian hi. Tua ahih manin ah Tapa Jesu tawh hong tan cih tak ciangin ah, ei pen i manphat lam i kiphawk theih dingin ah zong Topa min tawh, tuni-in ah a thakin ah i theihtheihsa i hang kiphawksak kik nuam hang. Nang bangzah man na hiam? Nang pilna le mi hauhnate khong tawh teh in nang le nang kineu muh lua, nang le nang zawng kisa, hai kisa, man nei, kimanna nei kisa lo lua a, nang i man khong na khiap khak zenzen ahih leh Pasian khutsuak na hih manin, Pasian lim le mel suna hong bawl na hih manin ah, i hih manin ah, mi mawkmawk hi lo hi hang, mi manpha hi hang cih pen tuni-in tel le hang. A man neite kikoihdak, kithangzak ngei lo hi. Na manphatna na tel loh man, na man neihna na tam matna, Jesu i hong leina sisan manphatna i thusim loh manin ah i ut banga a takha hi ding hi hang. Tua ahih manin ah bangzah man na hiam? Jesu sisan man tuat lecin, Jesu sisan zahzah, Jesu nuntakna zahzah man na hih lam tuni-in ah khatvei i phawk kik dingin ah zong kigen beh nuam hang. Ka sim tawntung le na zak tawntung uh a om mah bangin ah, Peter masa a lian 1 a neu 17na, mi khempeuh amau gamtatna tawh kizui-in a kibang kimin thu a khen Pasian kiangah thu na nget uh ciangin, oh, sorry, 18 pan, na pu na pate uh nuntak zia bangmahin a kimang lo nuntakna panin a hong suahtaksak nadingin Pasian in note man dingin a hong piak pen a man a kiam thei ngun le khamte bang hi lo a, tuuno bangin paubanna a om lo, a manpha mahmah Khrih biakna in a hong kipiakna tawh Pasian in note a hong suaktasak ahi hi. I manphatna pen a man a kiam thei ngun le khamte, min le zate, pu le pate tawh a kiteh thei vet lo man nei i hih lam, Marku a lian 16 sungah zong note pumpi, note kha pen vantung leitung khempeuh sangin ah tam man zaw hi ci-in ah, Jesu in ah na pulak khia hi. Tua ahih manin na manphatna pen a manpha mah a i zat theih ding, a man nei mah a i kimuh theih ding, i kisan theih ding, mi ciangtanna tawh nang man kiseh lo a, Pasian in a sisan manpha tawh a man a kiam ngei lo, a nuntakna tawh hong khek ahih manin ah nang mi mawkmawk hi lo in ah Pasian leisa hi teh. Nidangin Jesu hong pai ma-in ahih leh eite pen nungkum a i thubulphuh ahi Efesa a lian 3 sungah tua hun lai-in Khrih tawh na kikhen uh a, Pasian teel Israel minamte hi loin a pualam mi na hi uh hi. Pasian in ama mite tungah piak dingin a ciam thute zong a ngah dingte na hi kei uh a, Pasian a nei lo, lamet ding bangmah a nei lo in leitungah a om na hi uh hi. I dinmun pen Khazih i gal, Pasian i gal, minam dang khual mite i hih banah a pualam mite, tua ciangin ah Pasian in a tate a piak dingte ei tawh kisai lo. A thuciamna, thuciam hoihhoih tampi na tua cih leh hau ding, lian ding, nungta ding cihte tawh ei a kisai vet lo. Hi napi-in Jesu Kalvari mual tungah tuma kum 2024 ni, nitak nai 3 ka zo zo hi ci-in ah, ka Pasian, ka Pasian aw ci. A Pa hi napi-in ah, Pa aw, Pa aw a cih ding pen a mawhna hangin Pasian tawh Pa ta hihna pan Pa cih theih nading a khuan nei nawn lo. Ei hangin ah a Pa tawh kikhen ta ahih manin ah mawhna le Pasian omkhawm thei lo in ah mawh nei mi Jesu pen a Pa Pasian in nungngatsan ta, lehheisan ta ahih manin ah, ka Pasian, ka Pasian aw, bang dingin ah hong taisan na hi hiam ci-in ah singlamteh tungah a tangko khiat a kipanin ah eite pen i dinmun hong kilumlet lian in ah Khrih tawh a kikhen mite hi napi hang, Khazih gal gamdang mi, thu a sim loh mi, kamciamte, thuphate tawh a kisai lo mi, a gamlapi ah a om ngeite, a om dente hi napi hangin Pasian innkuan, Pasian tate, Pasian in ah tunin eite hong koihna pen tua Jesu hang hi. Ahi zongin a gamlapi ah a om ngei hi napi-in tu-in Khrih Jesu tawh na kipawlna hangun ama sihna in Pasian kiang hong tunpih khin hi. Amen. Jesu sihna in Pasian kiang eite hong tunpih kik thei ahihna tuni-in ah lungdamna thu a tangko hi hang. Topa'n tua Jesu hangin ah i manphatnate hong kitelsak in ah i nuntaknate man nei takin ah a zang thei ding. Tua Jesu Pasian thukhenna a thuakte hi lo in ah thukhenna tawh kipelh a tawntung nopsakna nuntakna ama tate ading a koih gam khempeuh a ngah ding, ama company, ama khutsuakte i hih manin manpha hong saknate tel in ah sum a man tak ciangin ah, sum in ah, kei mang ing ei, hong zong o ci thei lo, a manphatna lah thei lo, a manlam lah thei lo. Tua bangmah in ah Jesu in eite hong genteh hi. Pasian i phat theih loh ciang, i biak theih loh ciang, a lung i kimsak lo a, Pasian lampi i zuih loh ciangin ah, Pasian in Kalvari mual tungah, singlamteh tungah a si a nai tawh nang le kei hong muh nadingin ah, nang mi manpha hi teh ci-in ah hong zong in ah, sum in a man neih lam a kitheih loh mah bang, mawh nei eite in zong Pasian ta i hih lam kithei lo, a man nei i hih lam nangawn kithei loin mang i hih manin, ciahkik nading mel zong tel lo i hih manin, Pasian ngiat in ah eite hong zong in, a innkuanpih ahi ding, a ta ahi ding, gamluah ding, i thuphate a bitkik dingin ah Jesu in singlamteh tung pan lei-in hong dawh in ah, hong zonna tuni in ah a thakin ah a sangkim thei tek dingin ah Topa'n i tan ciat a ding Good Friday man hong neisak hen la, Jesu sihna nang a dingin ah a manpha pen in ah hong kaisak ta hen. Topa'n thupha hong pia hen. Amen. Mipi din lamin ah la nambat 137 sakhawm ni. En un, mawhna khempeuh a puakhia pa, sihna Kalvari mual tungah, singlamteh tung kim na sihna thuakin, kei a dingin na sisan hong luang. Hong kum Topa pangpanin na sisan le tui hong luangkhia hi. Ka lungsung ah om tawntung hi. Mawhna kisawp siang zo, mawhsawp siang nang tui a hong luang zo hi. Hong nung Topa sihna mun pan a tawntungin tua tui a kisil ni. Hong kum Topa kiang zuanin pai ni. Hong kum Topa pangpanin na sisan le tui hong luangkhia hi. Ka lungsung ah om tawntung hi. Mawhna kisawp siang zo, tua si sungah kisil khempeuhte a mawhna teng bang lo ding. Na mawhna khempeuh uh hong maisak ding. Ka kiang hong pai un, Topa'n hong ci. Hong kum Topa pangpanin na sisan le tui hong luangkhia hi. Ka lungsung ah om tawntung hi. Mawhna kisawp siang zo, mawhna sungah ka pai kik nawn kei ding. Jesu'n kei hong suaktasak ding. A Kha Siangtho in kei hong pi ding a, a gam sungah hong lutpih ding hi. Kote thuak ding, kote tuah ding hamsiatna le sihna gimnate khempeuh kote tangin a thuak a hong pai a, kote thuak ding mawhlawh khempeuh hong tawisak a, kote ngah dinga a kilawm lopi, a khawnkhongin a lian mahmah gupkhiatna thupha hong pia a, kote adingin vai khempeuh hong hawmsak a, na nuntakna na sihna tawh kote adingin thusia khempeuh thupha hong tun. I Topa Jesu Khazih hong hehpihna le gupkhiatna thupha hi zongin, tunin i Pa Pasian in mawhnei mi, mangthang mi hih lam nangawn i kitel loh laitakin eite hong itin hong zonga eite adingin hotkhiatna lampi hong honsak a Tapa hong sawl i Pa Pasian hong itna a tul ngei lo hehpihna thupha hi zongin, tuni-in hih thupha a tel nai lote i tel theih nadingin a kammal tungtawnin Pasian phatna le thu le la le thupiang tuamtuamte tungtawn nangawnin, khuahunte le vanpi leipite tungtawnin eite hong hopih a hong phawksak nuam a, hong zolden Kha Siangtho i ompihna lamlahna thupha in tu pan kipah a tawntungin, tuni-a biakinn sungah hong paikhawm a, Good Friday hong zokhawm a, nangmah hong liansak a, nangmah hong pahtawi a, nangmah hong bia na tate khempeuh le ka pawlpi bup tung uah tu pan kipan a tawntungin kipin kho den ta hen. Amen.